kuv ntxhais lub plawv yaj ntshis. Nej noj yuav? Ua tshee ncuav. Mas li ces. Cas koj haib luaj, koj haib sab khau haib luaj. Tsis paub xwb. Kev no ces, cov kev official no, lab xub maim no, muag thiab lub yaj lawm cov tseeb thiab no no los ne. Cas nqa daim thev xwb no. Lub kev thev no ces kuv muag hnav loob. Ok. Ne ua dab tsi xwb? Ib yam tsis nyuaj zaum no ces tham txog seb lawv ntab hnov lawv cav cav tias ua YouTube tau nyiaj kawg no, wb tham seb wb mus ua YouTube cas thiaj tau nyiaj ha. Ua YouTube nej twb muaj lub TikTok. Muaj thiab tab sis lub no, lub no, neb yuav qhov twg lawm? Lub no lawv xa tim teb chaws xws li tim no na. Neb tshwm nyob rau pib Kaus Lim na. Nyob rau Asia qaum teb. Ua yog nrog nej ua tej ntawd na. Ua ces ua, lub koj ua puas tau ib lub mas? Lub no ces qhia rau nej na, thaum tsis tsim los nws teb mas tau rau yus. Tab mas thaum yus tsis tsim no mas nws ua kuv tsis tsim no. Txawj nrog yus tham lus mas. Txawj ho, koj sim mas. Kuv niam hlau xwb na. Hnyav kawg coj mus pov leej tau ntau tus kawg ho. Teb na. Muaj tus ib yam li li os. Ntev li. Pov cas? Es cas puag ne? Koj tsis tua, koj twb ces koj hu nkauj hnav loob ntawd ne. Tsis sim, ib tau sim thiab. Koj hnov los so tias thaum kov thiab saum ua ntej kov maj mam mam li zuaj los mus rau qab mus rau lub qhov. Lub qhov no, no, kov rau lub qhov no. Cov muaj ib tug tsa no ib yam ib tug li os. Yus tus ntev yog tus no. Tsis tau kov thiab, tsis tau kov cas. Neb ua cas? Ua cas? Ob tug no ntshe lav tias xa thiab yog tsis tim no ha. Muaj teeb nyem thiab, xob tua teeb nyem thiab yom. Muaj teeb nyem thiab. Xob tua ha. Koj ua ntshai tas. Ces no ces yog ua no ces peb ua YouTube los na. Neb twb neb ua neb puas txawj mas? Tau tab sis peb xaum a. Ua li os, ces ua no, yog xyaum ces muab koj ua es tus ua tsi ne, tus tuaj. Tuaj. Neb puas tau ua dua mas ua cas mas? Sim sim. Muab no ua sim ces ua no, ces kuv sim sim koj, ces koj no tso kuv sim txoj tes. Cas qub dua ne? Ua ib tes tau kawg. Yog ntawd mas ua no, ces peb sim os, ces mus tod mam qhia. No lub YouTube no na. Lam na, lub koj es lub ntim mov xwb os. Ntim mov hauv, ntim mov, ntim mov ntim su peb noj. Neb yuav lub no mas yuav los, yuav noj mov. Tsis paub lawv xa los ces cia nqa los xwb a. Koj twb ntim su cas tsis ntim mov noj mov no ua YouTube na. Tsis yog qhov yog hais koj, yog qhov YouTube no koj. Tsis yog sim peb ua YouTube ces sim, sim peb. Neb tsis tau qhia ces muab twg ua ne? Sim, ua li cas sim. Nqa kuv lub es, lub es, ces no, li no, koj, Koj yog tus, koj tus tuaj ces ua no, ua cas ne? Koj twb tias tuaj thiab ua nam tsim ua YouTube tsim na. Ces kuv yuav thaij rau YouTube es tus no. Ua peb ua no na, ua tias koj tus nkauj ntxim ntxim koj quaj quaj na ces koj mam li tuaj ntiag na. Ua, yuav khoov sawv mas. Sawv, koj khoov, sawv, ib, sawv na, ib, ob, peb, kuv ne. Ua na, ua, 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 ib, toj koj pib. Koj tsis tau qhia kuv hais cas. Ib, ob, peb. Npawg, txawm hais tias koj puas tuag los koj tu siab, kuv tseem nyob no. Tsis yog. Hais cas no? Hais tias koj los nkauj ntxim ntxim los koj tu siab, koj no. Nej txhob sib hlub os, ua ntawm xwb. Ib, ob, action. Npawg, txawm hais tias koj hluas nkauj tuag los? Txhob mas, kuv tsis yog koj qhia koob os. Koj qhia koob no ne. Koj ces tau, tiam sis os, no yog lab YouTube tod. Ib, ob. Koj tsis ci no mas. Tsis yog, koj niam hlub tau na, koj wb yog txhua koj yam na. Muab rau, kuv tsis thaij lawm. Maj mam kuv kuam pob tw mob mob. Daws.